dos in the leg. Thank you.
First game.
Thank you.
Thank you.
Jim. Very good. Thank you.
Vamos. Thank you.
Thank you.
spelen. Nee, dat gaan we spelen. Wat? Ja. Igual,
Thank you.
A bola para no ar, é pá. Mais 99, não mete mais 1.
Vamos por ele. Vai. Olha o primeiro que vocês mandam lá. Oh!
Sim, toma. Thank you.
esquerda, vamos. É 40. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Adam 2-0. And it would. East, come. East. Floor one. Fuck, I'm dead.